tia el fifth regular session er a House of Delegate, 11 el Olbiil er a Kelulau, er a January 11, 2022, first day er a session er kid, a mla mo kedong el mo order. A kulengit er a rechad me bo de telechekl e bo el chad me a kedeb ng ngemuchel er a uchei er a domuchel er a program er a tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Gibson Kanai. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Ngar tiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Sei kid el ngar er ngii a quorum e teru el delegates a diak el ngar tiang. Delegate er a beluu er a Oreor a ngar er ngii a swearing in er a state government er ngii, state legislators me a governor, er a tutau el mo diak el sebechel el mei. Delegate Gibson Kanai, floor leader er tia el blai, dirrek el excused el ngar er a Ngaraard er chelecha el taem, te mo swear in tirke el members a olbetibel. Ak mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el mei. Tiang a beginning er a fifth regular session er a second year er a kid er a chelecha el 11 el Olbiil er a Kelulau. Me kede, ak mo kom omes er tia el calendar e ng di one page. E di communications e diak a ngera el mo for a purpose. Chelecha el sils e kede medengei el ngar er ngii a swearing in er a government er a beluu er a Oreor, er a governor me a chad er a Olbiil. Dirrek el ngar er ngii a ngar er a Ngaraard. Klukuk, dirrek el mo swear in a ngike el governor er a Ngaraard. A Thursday e ng ngar er ngii sel breakfast, day of prayer, mo er ngii er a Capitol. Me a kumdasu e kede di mo session er chelechang e mo recess, subject to call e acting floor leader a kmo tutkii a delegate er a beluu er a Ngcheangel me ng mo acting floor leader. Ng dengchokl er a bita er a floor leader e ungil a position er ngii le ng a kiamera a kmal di ungil me a ungil me ng. Ak mereng a sulir el mei er a tutau e de omuchel er a program bo lsebeched el mereched el recess e de bo er a Oreor me a doruul a ikel uchul e kede shorten tia el session er kid er a tutau. Floor leader, ka delegate er a Ngcheangel, me kulengit er kau me acting floor leader er a tutau. E bo mnguu take over, mo er a er a tutau. Floor leader, acting. Sulang e Speaker, me a ungil tutau el mer kau me a vice me a rebek el chad, kede mo er a agenda er kid me kede mo er sel item 4, e mo er sel journal calendar, e kede ngar er a adoption me ak move el adopt er a journal er a second day er a fifth special session, el obengkel sel fifth day general session of the fifth special session. Sei kid a blanket motion el di melai ikel teblo el journal, e mla seconded, tirke el kongei me bo el uaisei, di oi, omtok. Aika el journal a mla so adopted, floor leader. Dolemolem e Speaker, ng diak a mla er a President el mei, e ng ngar er ngii sel six, ng departmental communication, e ng ngar er ngii a babilngel a Minister er a Education el mo er a Merkau, dirrek el klou el ultutelel, ak mla note er ngii, klou el ultutelel me di de note er ngii, e kid de move el mo er a, ose mesaod a program er a Head Start e Speaker e sebechel el mo klou el program el bo el implement er ngii a Minister, me alta kede mo mesaod er ngii er a uriul. E dimlak a ngar er a state communication, e kede mo er a Senate communication, e ng ngar er ngii a eight e Speaker. E ng di seven er ngii a ike di confirmation er a presidential appointment el mo er a Senate. E sel one a kuk di ouchais el uase Caroline Ngiraides, o sel one me ng dirrek el appointment e Speaker me aike di confirmation el rokui el eight. Kid a ngmanget el oldekeleng er sel ta er kid e Speaker e dikea a ngerang. Me ng kede kired el di mera el melemolem el mo er sel miscellaneous. Diak a committee report, e diak a bill er a first reading, second reading, me kede ngelakl el mo er a sel miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous e tirke el ngar er ngii a kora miscellaneous er tir, me a uchei er a debo er a announcement. Ka bong e Delegate Ngatpang. Sulang e Speaker. Speaker, ak medengei el uase kede locha kora milsaod er ngii er a tutau. Di a ldi ungil e Speaker e me dolengit er a appropriate el committee er kau er a health. Me te kora di kmu sesei el kirel a tekoi el kid orrenges me a domes er a media, social media. Me le kora mo meklou er ngii a rechad el kirel a tekoi er a COVID. Lekong ng mla mo er ngii, a kusbech er a tekoi el lekong el aika a diak el confirmed el uase ng mla mo er ngii a local transmission. Di ungil e Speaker e te kora di kmu sesei appropriate el committee, me le kora mo meklou er ngii a rechad el kirel tia el tekoi er a pandemic er a COVID el mla mei er a Belau. Sulang er a techall e Speaker. Ngar er ngii a comment er ngii. E Chairman er a Health, ka bong e Delegate Ngerchelong. Speaker, ke mesulang er a techall e kede medengei a rechad er a beluu a ua kmal klou el kerrir el kirel tia el tekoi er a testing er a COVID. Sel tekoi er a airport el uase ngera me ng mla mo diak loruul sel test er a airport. Ng di kede mlo medengei el uase sel, sei kid el antigen test el loruul er ngii er a airport a blo lebetik er ngii el uase oinsiou a negative, ng di 4 days later sel bo letest er tir sel PCR test, e ng confirm el kmo a chad a positive. So sei a blo lebetik er ngii a rechad er a hospital el uase doing the test er a airport e ng diak el effective, like the PCR test, e ng di te melemolem el require a rechad el ngar sel ROM. E sei kid el, sei a betok el chad a oker el kirel sei kid me ng mlo er ngii a techellek el kuk call el ko find out el uase ngera me ng mla mo diak loruul sel test. E sei kid a mle explanation el uase. So di le bo er a public el uase ng diak a rechad er a hospital a diak el try el avoid er a sel test, e ng di te mlo metik er ngii el uase tia el test el loruul er ngii er a airport a will show negative. And then aike el cases er a COVID a later on e te metik el okiu a PCR test e te confirm el kmo te positive. Sei kid a bla find out el kirel me di soak el share a information el mo er a rechad. Oi, ka bong e Delegate Beliliou. Oi, mesaul e Speaker, e bai ungil tutau el eko er kau me a rebek el chad. Ng uaisei, sei kid el bla ledelii a Delegate er a Ngarchelong tia el antigen test. Speaker, kemiu a medengei el se er a March er a 2021 e mla er ngii sel kot el joint leadership meeting er a beluu er a Belau el mla er ngii er a Maiong. Ng mla er ngii tia kid el issue er a COVID-19 a tilobed. Me kede mle chedecheduch er ngii el rokui me kede mle medengelii. A mle kerik e Speaker me a President a mle tia kid. Ng bai ungil aika el rokui el preventive measure el bo lsiseb er a rechad er a Belau el kirel tia el COVID-19. Me a mle kerik el mo er a President a uasei, ng bai ungil me mla kudmokl aikang, le kede ousbech a udoud el me soiseb er a Belau. Engdi, is it good enough? Tia el COVID a bo el spread? Sei kid a mle kerik. Le kede bekikl er kid, le kede di mekesai el chad. E osisiu el taem e ng kede ousbech a udoud, engdi kid a ngerecheled el omes er tia el beluu er a Belau, e a kot a rechad er a Belau, a life er a rechad er a Belau. Speaker, ak mle uaisei e ng sel taem e mle soad el open a tourist el kmal ungil. E dimlak tia kid el antigen test. Me te dilu el kmo aki mo rullii, me tia kid el mlo er ngii. E tia kid el dirrek el mla prove el diak loureor. Ak mle uaisei e ng ngar er ngii a COVID el mla tmuu er a bebil er a state. E a tutau aki mle chedecheduch, e ng ngar er ngii a mla soiseb. Me ak kmal di bekikl e ngak ak melekoi el uaisei e ak melekoi er a rengelekel a Beliliou, el kmal mekesai el chad, me ak di bekikl a bo lsecher. Me a dirrek el kerik a uasei, sel longedecheduch a President, e ng dilu el kmo a hospital a ready el mo take care aika kid el betok el in case mo er ngii a COVID. Me a resechelid a ready. Are we still ready? Di kmo uaisei President e kmal betik a renguk er a Belau. Mesulang. Sulang. Delegate er a Melekeok e. Oi, Melekeok. Oi, tutau e Speaker, sulang. Tia kora di concern e Speaker me mo er a kulengit er a chairman er a health. Tirka el ngeleked er a school, elementary level. Tirka el ngar er ngii a ngelekek el ngar er a kot el school, ongeru el school. Ng dirkak a ta er tir e chairman me a lenguu a orus. A kumdasu e ng kirem el note er ngii a bo er a next meeting e bring up er ngii e chairman el mo er a tia kid el ministry er kid er a health me a ko, me a dolengit me bo lsebechir a rechad er a health el mo visit aika el school el vaccinate er a rengalek. E le kid a di mekesai a kumdasu e ng sebeched el Speaker el sebechir a rechad er a health er kid el take care er a rengeleked. Ak di me melekoi aika el ngalek er a skuul er a Melekeok me a Ngchesar me a Ngiwal el ngar er a Melekeok a dart me a derengel. E betok er tir a dirkak el nguu a tia kid el vaccine el mla mo available er a 6 to 11 years old. 5 to 11 years old. Oi, chairman er a health committee me a dolengit me bo lekedmokl er sei, e le bo er ngii a community spread, e dirrek el mla mo er ngii a risk er ngii. Me ng, e tia di chimo el uldasu e chairman, sei kid el losaod er ngii a delegate er a Ngerchelong me a Beliliou. Sei kid el anti, tia el test el mla er ngii er a airport e te mle stop er ngii. A kuleker er a rechad er a Red Cross e ng uaseng because of funding, e te mlo stop er ngii. Me ng, a kumdasu e ng diak el ungil reason sel funding e kede stop er sei, safety er a tia el beluad. A bai uldasu e chairman a uasei, e le a lsekum a chad a nguu a test sel 24 hours er a el board, se a diak lungil test. A bai ungil a lenguu a test sel 4 days, uchei er a bo el, sel ticket er ngii, e melekoi e nguu a test er sei kid el uchei er a lengasech a skoki. Me a lsekum ng negative er sei kid, e ng mla mo ua a belkul tia el loruul er ngii a ministry er kid er chelechang. Le a tirka kid el uasei ng diak kim apply er ngii le te ngiluu a test 24 hours before a board. E a lemei a 4 days after e melekoi el ng test positive. So, ng kired el a chairman a kora mo kora me a mengedecheduch er tir el uasei shift a ikel temel a tia kid el testing. Uchei er a bo el board a skoki el nguu a test, 4 days after el nguu a test uchei er a board. Me a lsekum negative, and then that's safe. Tirka kid el board e 24 hours before a board e te nguu a test e negative, e mei a 4 days after e te test positive. Sei, ia di concern e Speaker me di note a chairman er a health e kede bek el chad el kired el mo omes er tia el problem. E kired el mo aware er ngii e oureor el kirel e sebechakl er a beluad. Sulang e Speaker. Oi, ka bong e delegate er a Ngcheangel. Sulang e Speaker, sei kid er a debo er a miscellaneous e le kot a tang el delegate er a Ngatpang, otobed el uasei me de bo desodii. Ngak e kuk otobed a kora ngodech a uldesuek. Ngak a kmal oumera el uasei, ua ika kid el okedeldaol e meklou el issue e technical. A kmal kired el di moltuil er tirke el chad el merutech er a ureor e ngar er ngii a expertise er tir. Sel dengar er a dengul mei er a ua tia kid el omdibel e bo dechedecheduch. E a kumdasu e ng betok a dengesonges er ngii er tia el issue. E sebeched el lmuut el mo ouid a uldesuir a rechad er a beluu. Le ng kid tia el ngar tia el mengedecheduch e mo mesaod a rua Red Cross, me te oltobed a ike street talk. E ng sebeched el bai, instead er a melasem el continue el unify er a beluu el ngar er a chimo el position me a ngerang, e ng sebeched el rullii a beluu el lmuut el mo oudikel e mo panic. Ak dirrek e Speaker el omdasu el uasei the worst thing the leaders can do now a politicize er a issue. Ng ngar er ngii a comment er a tengakl el delegate er a Tochobei el dilu a ng ulungel a lak medengei, ng di ng kora mle clear er ngak er tia el issue er a Merikel. Le te mera el politicize er tia el issue er a COVID a uchul me a Republican a diak loumask e a Democrats a oumask. Me ng sei kid a di sebechek el dulii, Speaker, e a kumdasu e ng diak ngar er a deruchellel me a lechub e ng ngar er a level er a klaodengei er ngak el sebechek el ngar tia contribute el mo er a uasei what we can do. Ngera el test a kirel ngar er ngii e when, e ng kired el melai er ngii. Kired er chelechang el mo er sel level er a leaders e mo er a ungil chamber er kid e a dedu, ngii tir a experts el me kede dedu, e te ouchais a opinion er tir el uaisei er a domuchel er tiang. A rua Kuartei me a rua Doctor Yano me a Doctor Emais a tirke kid a dengilititir el mei el obengterir tirka el ngar er a ministry a dedu. Me ng di sei kid el dosuek e Speaker, a uchei er a deluut el kmal mo melemolem er a cheldecheduch e. Ng di kumdasu e ng diak el mekngit a leaders e te ngar tiang e te share, ng di kid a open, tia el discussion er kid a open el mo er a public, me sei kid a di kulatk, a kulatk er ngii el uasei alii kede mo lmuut el bai ouid a rengrir a rechad er a beluu. Sulang. Delegate er a Chairman a hel, ng ngar er ngii a soam el melekoi er a botikang. A kulemdasu e Speaker el uase ka me mera el, kede mera el kora a uchul me ng se er a last el session er kid e Speaker a kulengit a blessings er kau el uase bo lsebechel a committee, le ng ua ikel a mla medung me ng el ka kid a delegate er Ngcheangel el mla mo kora osii el uase a dengar tiang e ng sebeched el mera el lmuut el mengedecheduch a ikel el ngii a locha a soad me a lechub e ng urunguled e ng ongtid el kirel a ua tiang. Engdi ng diak el sebechel el mo klemera el tekoi a lsekum ng diak a dongedecheduch er a re expert, a lechub e especially tirke el mruut er a ureor. Me a uchul me a kulengit er kau e Speaker, me sei kid sel lekuk mo er a announcement e ouchais el uasei a committee er kau er a health a mla set er a appointment er kid el obengkel a beches el minister. E a lak el uid e kemiu el rokui a rirenges el uasei a ngkang a mo er a 8 er chelecha el tutau er a 8 o'clock. Ngak a ulerrenges er ngii, a uchul me ak notelkib el meoud a mkekokak e orrenges er ngii. Ng bai dirrek el ngar er ngii a issue el bla lesaod el kmal ku sel dorrenges e ng ua el bla lebo er a mla mo kirel mo er a attention er a leadership, meaning a Olbiil er a Kelulau me a President el kirir el dirrek el ngar er ngii a ngerechelir er a ua tiang. Me a uchul me ng kora mo smisichii a renguk ngka el delegate er a Ngcheangel el uasei me bai lak de, me bai dolengit me bo de meet er a minister el me ngike el ngii a incident commander, tirke el mruut er a ureor. Me de sal mo medengei a ikel komakai el information er a orretel a tia kid el teletelel a COVID. E merekong, e bo lsebeched el, we hope a Speaker a mo sebechel el kodu er a leadership meeting me ng mo sebeched el mo kabengebeng a medad el ng mla mo er a buai, e mengedecheduch el kirel a ua tia kid el uasei a aika kid me aika kid a olengesonges, aika kid me aika kid a ki mo ousbech, le ngera uchul. Me ng sel bo le uaisei e ng kuk metechii a btuul el mei er a ua Olbiil er a Kelulau me a obis er a President el kired el mo chelebangel er tia el issue e Speaker e chedecheduch er ngii. Ng di tekingel er a tutau er a sel talk show a kmal uasei me de bo el klou a rengud le tiang a bla de expect er ngii. Sel de open er a border er kid e kede expect el mo ua tiang. Me ng bai, te bai di olengit a cooperation er a beluu, understanding me a cooperation er a beluu, el uasei bo lsebeched el kaingeseu el bek el chad el orrenges a ikakid el ngii a kuk within er a capacity er tir er chelecha el taem er tia el hospital er kid. Me a expert el ngar er a hospital er kid. Me ng sei kid a kora le ng Speaker, ng mera el di soak el share el uasei, me ng sei kid a kora di sum up er ngii el uasei, me mera el bo de patient, e merekong, e de meet er a minister me a rechedal. E de ngai aike kid el mera el ngii a teletelel a urerir el tir a merutech er tia el ureor. Me bo lsebechel a kau me a President er a Senate me a President el lsekum ng necessary e mkedu er a leadership meeting el kirel a uasei kede mekerang el. Ng dirrek el mlo bleketakl er a talk show er a tutau el uasei a di ta el ua luchul tia el rakt a tia el skoki el me kmerd er a beluu er a Belau. Le tirka kid el me soiseb el travelers, le tirka kid a oba tia el rakt. Me ng ngar er ngii aike kid el issue el Minister er a Health a mo diak el sebechel el answer el di ngii el tang. Me ng kirel tiang a mera el kirel el uldesuall, me ka me Speaker e di bo kshare el uasei ng dirrek el ngar er ngii a resensei er chelechang, el ngkang a Ng ngar er ngii a student el ngar er a Irrai Elementary School, a kuk di mesaod el kirel a beluak. Ng ngar er a Irrai Elementary School, el ngkang a kekerei el ngalek el brother er ngke kid el mla er a Palau High School. E merekong e te ngiluu a brother er ngii el osmerii, e merekong e ngka el ngalek a kirel el mo er a skuul, me ng close contact. Me ng aike kid a ikel mera el, a kuk uaisei me ng kmal ungil a mera el dekor a ngmai aika kid el uldesuir a rebek el chad e bai de meet er a minister. Me de sal lmuut el kmal mo medengei a ikel ngii a uldesuir, me a dirrek el strategy er tir especially. Bo dodengei el uasei ngera kuk strategy el bla bo el uaisei situation e ngera strategy el kirel a skuul, me a buai, aika el meklou el ongdibel el merael mei, me aike kid me bo de meduch er kid e Speaker el, le ng kora chetik el kmal mo melekoi a betok, ng di ng betok a concern er a rebek el chad el ua ngak el ngar er a Irrai, el kuk delegate er a Irrai, e mo rongesii sei kid el issue el kuk kirel a beluu er a Irrai, me a kumerang el uasei a rebek el chad a kmal di mui er a issue me a concern, me ng kam kora diak de mekerang er ngii Speaker, ng di ak mla set er a meeting er kid el kirel a next week, le domes er chelecha el week e ng kmal kora hectic, ng kmal kora di mui a betok el tekoi. Me ng mo 18, next week er a Tuesday, a minister a willing el meet er kid er a 3 o'clock. E ke bo de meet er ngii, e de kakerker aika kid el rokui el tekoi. Me kede locha kmal di olengit a patience er a rebek el chad e bai de merael el meet er a minister, e bo dodengei aika kid el komakai el teletelel a orretel me a mengetmeklel me a olekebai er tia el rakt el ngii a mei er a beluu er a Belau. Me ng sei kid e Speaker a kora sebechel a committee el ouchais er kau me a rebek el chad e me ng bo domes er ngii el uasei ng mo ngar er a teletelel, e ng di meeting a mla set el 18, next week er a 18 er a ongeru el ureor er a 3 o'clock el obengkel a Minister er a Health. Sulang e Speaker. Sulang e Chairwoman er a committee er a Health. Diak, ng bleketakl er chelecha el mo saod, kid a medengei el kede meketeketang el open a border, el control el border, el traveling, me kede so far e mla mo several months el dirk kede successful. E require a leadership el mo ungil el omes er ngii. Ng diak el sebechel di kid, me a diak di sebechel di aika el di dengai er a rael, me a di dengai er a stoang, me a di dengai er a dengua, e sola dongedecheduch el delegate e ng dirrek el kmal betok a followers er kid. A de oumerang a ikel dolekoi, e kirir el oumerang. Di kede ko mo omes er a ta er a issue. Tia el PPUC, kede milsaod er ngii se er a letork el mo er ngii a ochil me a chimal. Ng mlo meringel a dosaod er ngii el oba lmuut el mo. E ngeltengat el chairman er a energy a kuk ungil smodii. Di kedeb e ngar sel kmal point. Oi, me ng kede a concern er a rebek el chad me a rechad er a beluu er a Belau a ultuil er kid. Me ng kede mo recess er tia el blai el mo next week, ng di diak el stop er kid, especially ngak a mo mengedecheduch er a Senate President, e mo mesa Minister, o mesa President, e lmuut el check el uasei aikang kirel ker, e kede mekerang. If necessary, se el meet er a toktang. Ngar er ngii a toktang ngar er a Senate, Senator Kuartei, ngar er ngii a ta er a toktang el Governor er a Beliliou, me ngar er ngii a toktang el Delegate a Doctor Yano, se de mla opinion er tir e mo a dedu. Ia, ua le kede mengiil er a session er a next week, e kede outekangel el mei aika kid el information, if necessary, a kumodo er a meeting er kid as delegates, e mo ungil sebeched el smodii el mo er a beluu. A ula a dirk open, ka el kede mo kora ka otobed e ngar er a second round e mo er a Ngerchelong e mer tia el bitang. Speaker, me a di ungil e mekild er ngii me ng ngar sei merael mei, mo er a Sinsak e a bo lemerek e kuk ua kullel, a di ungil, sulang. Ka bo e Ngerchelong. Me ng saul a otobed e mla meskid a ulaol. Speaker, kid a, kede understand a concern er a rebek el chad el uasei ng diak el soad el lotucheklii tia el kora mo tekoi er a politics e ngerang. Ng di aika el information el kuk dosaod a dimlak di debkorok el mo mesaod. Kid a mle call er a rechad er a hospital, especially tia kid el tekoi er a el mo, el melai a information el kirel sel test er a airport. A bleketakl el omesodel di kirir a uaseng a mle ker a uasei sel test er a airport ng mera el sebechel detect er a sel incubation period er tia el tekoi er a COVID. I guess e kede locha medengei el uaseng Ng locha diak el sebeched el rely er ngii because a 4 days later el nguu a PCR el mong e ng confirm el positive. Me kid a medengei el uasei a rechad er a beluu er chelecha el taem el aika kid el information el provide through a social media a mla rulleterir a rechad el mo suebek a rengrir. Ng ngar er ngii a caller el dulerrenges er ngii el mle call a Sador er a tutau, e ng ultebedii a tekingel ngii el mechas el uasei, ngera klou el belkul er a udoud me a klengar er kid a rechad er a Belau. Sei a klou el ker el kired. Ng di a rechad er a hospital a kmal mlo meketeklii el uasei, to stop the flight from coming in, a diak el sebecham a rechad er a hospital el rullii, tia issue el ngar er a leadership el tir a decide el kmo kede mekerang. So, er chelecha el taem e kede medengei el uasei aike el active cases, based a latest el information provide a rechad er a hospital el meskid, a ngar er a 16 cases er chelecha el taem. E kid a medengei el uasei, ua ikel lolekoi a tengakl el delegate er a beluu er a Irrai, ng ngar er ngii a rengalek el bla bo el remove er tir, me kid tia el medengei el uasei ng mla er ngii a case er a Palau High School, I think. Me ng kede ua, ng ua, kid a medengei el uasei, tia mla breed a rechad er a Belau me te medengellir. Me a role er kid el ngar er a leadership a kired el make sure el uasei a rechedad el selbechakl el accurate a information. Kid tia el mereng a sulel a delegate er a Irrai el uasei ng mo er ngii a meeting el obengkel a minister, me ng merek el taem, ng di, again, a issue of remain el ngar er a, chimo er a ngar er a leadership el uasei, ngar er a next el action, me a lechub e ng direction el beluu er a Belau a take er ngii. As far as the cases, although a babilngel a rechad er a hospital a uasei, kede dirk ngar er a phase 1. So, sei kid a soad el omes er ngii, ng di soad el share tia el information, Speaker, el chad er a California el dirrek el tirke el nurse, although te tested el positive, ng di tia el tekoi er a Omicron, I think, e ng diak el soak el mo mesaod er ngii, ng di kede di medengei el uasei a hospital a base a outbreak er a beluu er a California, te mla require tir el te positive, ng di te lmuut el mo oureor el te ousbech a ngeso. So kid a diak el soad el mo soiseb aike kid, ng klou a ultutelel a de mereched el address er ngii el obengterir a tirke el merutech er tia el ureor, me a leadership a decide el uasei what's the best option el kirel a beluu er a Belau. Sulang e Speaker. Sulang e, ka, lebo Sebas e ng mla mo diak lorrekedii a rengul el mla mo omekedong er a ngklel a Speaker, ka bong e Delegate Tatobe. Sulang er tia el Speaker, Speaker, of course, ng kede mo dedu el mesaod a issue el ng concern er a rechad er a beluu me a re constituents er kid. Di as a member er a Olbiil e ngak a, of course, a rechad a di mesekak e medengei el uasei ak politician me ng te mo suspicious el uasei aika el dosaod a kelel political issue. Kid a di medengei, se er a lomuchel er tia el rakt er a chelsel Belau, Speaker, e a mle expert opinion er tir el tilobed el kmal mle meringel el oldubech er tia el uldasu, kid el rokui a mlo er ngii. Kede mlo ngmai a vaccine. Kede mla vaccinated once, twice, three times. And I think that's a good message el sebeched el melemolem el oldubech er ngii. El mo er tirke el kuk dirkak el bo el vaccinated, me a rengalek el under, I mean, 5 to 11 years old. Me the vaccine, e make sure e kede melemolem el comply er a ikel requirements er a hospital. And I think we're good. Kid a kired el, you know, live in a peaceful life el uasei kede mla mo vaccinated, me a rechad er a beluu a mo klou a rengrir. Le ng tiang, of course, ng rakt, ng di sesuum kede vaccinated based er a ikel expert opinion el mla tuobed, e kede selbechakl. Me kede melemolem el ngar er sei kid, ng di a kumdasu, it's a right choice, chairperson er a health el kuk lenguu a minister me a expert er ngii el mei, me kede kuk mo dengchokl e kuk oker a ikel kuk sebechel el kuk sodir el mer kid, aside er a ikel bla dodengei. Me a rechad er a beluu a kuk mo sebechel mo klou a rengrir, e selbechakl a uldesuir a kuk tia kid el, le ng, if we bring it into our circle, e ng mo telkib el kora rengrir a rechad er ngii. A ulemak kora di soak el assure a rechad el uasei, bla vaccinated ua ikel lolekoi a rechad er a hospital, e ng we're good enough, e di kired el melemolem er a social distancing me a, you know, ikel kuk proper protocol er a hospital el bla lemeskid me kede mo melemolem. E a rengalek er a skuul, of course, e kede dirrek el mo omdasu er tir, tirke a bai kmal bekikl er tir, especially tirke el under 5 years old. Sulang er tia el Speaker. Sulang. E kede dirk ngar er a miscellaneous. Uaisei, Speaker. Diak a change a tia. E a kot e ng kid a diak a ta er kid el ngar tia el medengelii a COVID. Ng diak a training er kid, kede di show er a concern er kid. Di a kulekit el uasei de berem de ngedecheduch er a remerreder. Oi, e a kumtechei er a House of Delegates el mo mengedecheduch er tir el ouchais er kemiu er a merreder el taem e a de amplify er ngii e ng mo confuse a beluu. Oi. Ka bo e Delegate er a Sonsorol. Speaker, a tia el mla kmo tekingem e tia dirrek el kmal mla mo involve a skuul er a chelsel, ng mla mo dak el di el tekoi er a health, mla ngmasech a ngalek er a skuul. E dirrek el ungil e a social media a kot el mla blow up er tia el tekoi, mla spread, me a kmal medengei el uasei ng ngar er ngii a re students me a re parents el dirrek el mla mo panic e hold back er a rengelekir. Me ng diak dodengei el uasei ng kmal ua ngera percentage er a rengalek er a skuul el hold er tir a parents el kuk absorb er tia el COVID el ngii a mla ngmasech er a ngalek er a skuul. Me aike ungil a bo dodengei, le ng dirrek el ngar er ngii a rebetok el concern el uasei a skuul a di melemolem, e tia kid a tekingel a minister el mla tuobed el uasei ng merael a ureor er chelechang, contact tracing, testing, me a fumigation, me a skuul a leko ng dirk ngar er a phase 1, tia el lolekoi er ngii a delegates, dirk ngar er a phase 1, me ng a skuul a di melemolem el open. Me ng kora dirrek el soad el mo set a dirrek el meeting er kid, ng diak dodengei a se ng ungil a de combine ngii me a health, me a lechub e ng di mo ileakl el obengkel a minister, a kuk oker a kuk tekoi er a skuul. Ng aike el kuk mle plan er tir a kid er a before el uasei a bo er ngii a ua aika kid el tekoi el happen er a skuul, e te set up program el mo online education, aike ng kirel ker, ng melemolem aike, me a lechub e ng dikea, me kede, ng di melemolem el ngar er a skuul until e te meruul a urerir e update er a rechad el rokui. Se Speaker a di mo er a direction er kau el mo er a committee er kau. E ongerung e Speaker, a tia el babilngel a dirrek el Minister er a Education el mo er a PCAA, tia dirrek el kmal mesisiich el babier. Me ng diak dodengei el uasei ng ungil a de meet er ngii, le tia te plan a expand a tia el ministry el mo er a 5 years old, me tia mo affect er a program er a PCAA. E ke medengei el uasei sel PCAA a dirrek el oureor el ultuil er a llechul a grant er tir. Me ng a sei a di mo er ngii a meeting a PCAA el obengkel a minister, e whatever information I get, e ng sebechek el update er kemiu, or ng soam a Speaker e de dirrek el meet er a minister me a rechad er a PCAA el mesaod er tiang. Se dirrek el mo er a direction er a Speaker. Ng diak, Chairman er a Education, ng uaisei kid a ua ikel kuluuchais er kau a ki mle meet a minister, e a tia el special ed a funded el mo er sei kid el chais. E kid a qualified a chad er a Belau. Me ng kired el bai utilize er ngii a udoud el available. E a kuk sel tir a rechad el mong, that's their choice, ng di meringel a rengul a udoud el available, e lak de jump start er a bdelul a rengeleked, e mridi. Ka bo e delegate er a Ngatpang. Speaker, kmal mesaul er a techall e Speaker, e mera el cheldecheduch e ngak a omdasu er ngii, le kmla rongesii. E metacherbesul er a uldesuek a lak delei a uldesuek, a uldesuek el kirel. Tiang a kmal di personal el uldesuek el kirel tia el tekoi er a COVID el mla mo local transmission. Speaker, a kot e mlo er ngii a telek el rongesii a telkib er sel talk show er a minister er a tutau. Me ng kmal ungil, le kede expect el uase a appropriate el minister er a health a mo kilo a rengrir a rechad er a beluu el kirel tia el teletael. Di Speaker, a kumerang el kmo se ng dirrek el part er a urered el ua ikel mla medung, ngak telkalulau me a sinsak e ng omeklatk er ngak er a sel ngerecheled er a rechedad el uase kede part er a solution. E a kid er a rechad er a Olbiil er a Kelulau a urered a kmal di involve er aika el ngered me a omengiued er a issue. E ngii a ngar er ngii a ikel kid a medengei el uase ng tekoi er a hospital, ngar er a eungel appropriate el ministry, education, ngar er a eungel appropriate el ministry, me ng kede oumerang el uase tirke kid, tirke el mengetakl er a medal omerael, e kid a part er a solution. Ng di Speaker, tia kid. Ngak a oumerang el kmo el uase kid el beluu er a Belau, se er a dekot el omuchel el mesaod er tia er a Maiong er a bekord ngar er a eru el rak er a mla me mong el mei er chelechang. Ng diak de expect. Ng diak de expect er tia el rakt el me tmuu er a Belau. A uchul me kede prepare er kid e Speaker, e protect er kid, a prepare e plan for the unexpected. Le ak oumerang el kmo se kid el rokui a dimlak de willing el invite er tir el mei. Me kede kmal mla put aika el measures el merrob er ngii me ng diak el mei. Me a kumdasu a correct el term a unexpected. Kede prepare for the unexpected. A kumerang el kmo sei kid, e sel bla el two, e ng kired el di prepare e plan er ngii me ng diak lobreed el mo from crisis el mo er a critical crisis. Sei kid a kmal di uldesuek el soak el share er ngii, Speaker, le ng bother a uldesuek a sel kurrenges er ngii el kmo sei kede expect er ngii el mo ua chelechang. Maybe kede mle anticipate, me a uchul me kede plan e prepare e protect for the unexpected. A kumdasu e sei kid a correct el term. Tiang a kmal di uldesuek e Speaker, e kmal mesaul er a techall. Sulang. Kmal mesaul e Speaker, e ak mirrael er a earlier, a ikel tekoi el kteru e Speaker a ngar er a record el ngar er a tekoi er a joint leadership el tilobed er se er a March er a last year. Ak dirrek el mle kmo se ng ngar er ngii a soiseb er a chelsel a beluu, tutau e a rechad er a Beliliou a mle kol. Speaker, aike kid a mle tekikek, le kmal protect a rechad er a Beliliou. Sulang. Sulang. Speaker, ng diak lsa techall a rurang e ngak a di mo announce el uasei ng ua ngera. Okay. Sulang e Speaker, e me a ungil tutau el eko er kau me a rebek el delegate. Ak di mo ochotii a kuk kora di uldesuek el mla betok, mla meduch me a betok el tekoi el kirel tia el rak. Ak bai ongtik a kot a ulengit el mo er a rechad er a beluu er a Ngaraard me a dirrek el chad er a beluu er a Belau el rokir me bo doba ta el tekoi e doltirakl a ikel tekingir a hospital. E di kid el protect er kid. A lsekum te uase te oumask e doumask. Me a ikel distance e merekong, e sei a sebeched el rullii er chelecha el taem me kora bo dongiu a beches el direction e ngii a locha mo ungil doubedikel. Me ak di olengit er a kid a chad er a Belau me bo dobak a kltareng e bo dokerekikl el oltirakl a ikel tekoi er a hospital. E sei kid a sebeched el rullii kid a rechad er a Olbiil er chelechang me tirke el kora constituent er kid er a beluu bo el kerekikl el meseleber a Oreor el oumask e aika kid a mla mo dubech el tekoi el uase ng mla telkib el oberk. Me di bo dekerekikl el oumask e merekong e doltirakl a ikel tekingir a toktang el until e kede ngmai a beches el information. Sulang Speaker. Kmal mesaul a rurang el dirrek el mla dulii a telkib er a mle kirek el mo mesaod er ngii. Speaker, ngak tia el, a kumerang el uase a rebek el chad a kmal di betok a concern er tir, me a ikel ngii a ua el kora issues el ngar tir er chelechang e Speaker, me ngak tia el mla mo dmu er a minister, me ng dirrek el kmal concern. E ng di ng dmu el uase chelecha el sils e te kmal kora ua el meringel e ng te ngar sei kid el tracing me a rokui, me tiang a kora di update er a rebek el chad el uase te kmal kora meringel me ng kmal soal meet er kid er chelechang, ng di ng kmal kora ua el diak el sebechel. Me ngka kid el mla push er a, me ng mla telkib el okedii a meeting er kid el mo Thursday. Thursday er a 2 o'clock. Me ng mo sebechel el mera el update er kid, e kede mo kabengebeng a medad el bek el chad. E le ng dirrek el kmal olousbech a ngeso er kid e Speaker, me ng mo sebechel el meet er kid er a Thursday er a 2 o'clock, chelecha el Thursday. Okay. Ng di chelechang Monday, Tuesday, ng di kluk ngiaos. Ngiaos er a Thursday er a 2 o'clock. E kede meet er ngii me ng mo sebechel el mera el update er kid. Tia el mo er ngii er a Chairman? Obis er kid er a Maiong. Okay. Oi. Me bo lsebechel e Speaker el mera el doker aika kid el rokui el kerid, e solang me ng bo lsebechel el mo selaod er a, le ng dirrek el kmal bekikl el uase ak kmal oumera el uase a beluu a mla panic, e ng di ng ua ikel bla ledung a rurang. Sei kid a dirrek el kmal uase kid a se er a dekot el omuchel er tia el rakt, e te kmal uluuchais er kid el uase ng kired el mengedmokl er kid el kirel in case e ng mo happen. Me ng te oumera el uase te ngar er a ikel kot el kurbab el sebechir el mengedmokl er tia el teletelel tia el rakt, me ng diak el lmuut el kmal oberk el mo klou, me te dirrek el kmal meringel el oureor el kirel a ua tiang, e ng di ng kmal willing el meet er kid e lmuut el update er kid e answer el mo er a, answer a question er kid el. Ng di at the same time, e te mle monitor el mei el lmuut er a midnight, e mle report er chelecha el tutau. El chad a ngar er sei kid el dirrek el monitor el mo klukuk, e ng omdasu el dirrek el me ouchais er a buai el kirel a update er a buai er a bek el taem el kirel a ikel ngar er ngii er chelecha el taem. Te dirrek el kmal melasem el mo er a ikel kot el kurbab el sebechir el oureor el kirel a ua tiang le te kmal medengei ikel concern er a rebek el chad. Tokuni Olbiil er a Kelulau el kmal ousbech a ngeso er kid el dirrek el mo ngosuterir er a uldasu me a ikel kirir el lak el bo lousbech e ng metacherbesul. Ke mesulang e Speaker er a techall. Sulang. Delegate, Acting Floor Leader Kemesong. Oi Speaker, ak uldars el ngar er ngii sel ongit el mla mei el ngar er ngii a resolution el ngar er a medad el orechudel, me a leko kulsiseb er ngii, ng di tia kid a lmuut el one er a communication, a miscellaneous communication, e Speaker, el kmal proper communication, miscellaneous el babilngel a chairman er a health er a Senate el mo er a minister, o mo er a incident commander. E Speaker, me ng a uchei er a kultuu aikei a kuk uasei ng sebeched el nguu a recess e ng kuk desaod aikang el tang potentially ng change a kuk schedule, tiang a mla mo klou el issue me ng te kmal mechesang a rua minister el sebeched el kora bai meskid a taem e chairperson er a health e bai sa techall a Speaker el tang mo bai bo de joint el ngar er ngii, ng mekerang me ng di de bo er a recess e di de aikang e a kuk dileakl el mong me a Senate e tir el sal mechesang el oureor e se ng mo el Thursday. Thursday, yeah. Ungil. Di ungil besul se. Oi. Me a da Speaker. Diak, go ahead, Mister Tagal Teblong. Okay, so at this time, Speaker, e move el suspend er a rules of procedure er kid, e de lmuut el move up er a calendar er kid el mo er sel set, mo er sel resolution calendar, e de bo er sel adoption, e place er a Senate Joint Resolution number 11-21. E osisiu el taem e Speaker, e dirrek el obengkel sel motion e place er a miscellaneous communication number 85. Er a under a Senate, e? Senate me a miscellaneous. Okay. Tirke el kongei er sei kid el motion, di oi. Omtok. Ng mla mo uaisei, Floor Leader. A le uaisei Speaker, e kede mo er sel joint, I mean, adoption er a resolution. Ak move el adopt er a Senate Resolution number 11-21. Sei kid a motion el melai er a tia el resolution, Clerk, a mechiu a title er a uchei er a ta. Senate Joint Resolution number 11-21. Tia el Senate Joint Resolution a mo express er a deep appreciation me a gratitude el mo er a contributions me a assistance er a Civic Action Team, CAT 3605, e mo wish er a rokui el members a best in their future endeavors. Tia el blil introduce er ngii a President Hokkons Baules me a rokui el senators. Sei kid a title me a buil e tiang a kmal bebil er a Senate, bek el rak el tir a introduce er tir el rokui a sain me ng. Ka mo ulaol e Delegate Ngatpang. Speaker, ke mo mesaod a techall, ak di mo obengkel a Floor Leader, a reference er kid el mo er tia el urered a Senate Joint Resolution number 11-21. Correct. Oi, sel milchuiu. Ng di reference er kid a Senate Communication number 113. Me a le di ungil e sei kid el number bo el reflect er a agenda er kid, le kid a mla suspend er a rules e kongei er ngii el mo tmuu er a chelsel. Bo el reflect a tang. Sulang. Oi. A ulaol a dirk open. Tirke el kongei me de adopt er tia el Senate resolution el di oi. Omtok. Tiang a mla mengai. Floor Leader. A le uaisei Speaker, e kede lmuut el mengat el mei er a miscellaneous, e sel communication a bla de adopt er ngii el mo official document el mei er a House el miscellaneous communication number 85. E kid a ngar er a miscellaneous, Speaker. Sei kid a, kede ngar er a miscellaneous a ikel lulekoi a chairman er a health, kede mo meet er a 2 o'clock er a Thursday, e kid a mo er a kulekit me bo lsebeched el rokui el mo er a breakfast praying er a Thursday er a tutau. Se 6 o'clock, a de ngar er a Ngchesar, a de ngar er a Simisum, a de ngar er a Ngatpang el mong, ng di 10 el bung e, oi, ngar er ngii a Capitol. Oi, e kemam el kuk kmal ngar er a cheroid ngak me a delegate a Tochobei a mo ngar er a 45 minutes, ng di aki di mei. Oi. Ka bong e delegate er a Irrai. A le de kora di clarify, me chelechang kede mei er a aika kid el day of prayer er a tutau, e a 2 o'clock e kede meet er a minister. Uaisei. E Speaker, me a ker a uasei, a di ungil besul a di invite er a committee er a Senate, a committee er a health er a Senate, me de joint el. Oi, me extend a invitation el mo er a Doctor Kuartei. A mo er a Kuartei. Okay. Bo le uaisei. Dirk ngar er a miscellaneous, a lak e le bo er a floor leader, floor leader, diak de bo er a next. A le uaisei Speaker, e dolemolem e dikea miscellaneous me de bo er a announcement and adjournment, me ak move el adjourn to recess and subject to call. Kede ngar er a announcement, ngka kid a ngar er a announcement er kau e delegate. Oi, ngar er ngii e Speaker, ak mesulang, di merek. Sel mle meeting el obengkel a PPUC er a 19 er a next week er a Wednesday. A rechad er a PUC a ngar er ngii a board meeting el obengkel a management, me kede di push er ngii el mo er a 28, Thursday er a same time er a Maiong er a 10 o'clock. Sulang, Speaker. Sulang. Okay, ngar er ngii a announcement. A lsekum e ng diak e floor leader. A le uaisei Speaker, ak move el adjourn to recess, subject to call by the Speaker. Sei kid a motion el subject to call, tirke el kongei me bo el uaisei el duoi. Omtok. Ng mo uaisei.